Bismillahirrahmanirrahim. Qala wal maqalatul khamisata asyara. Wal maqalatul lan utawi maqalah al khamisata asyarata kang nomor 15. An Abi Bakrin As-Siddiqi iku den riwayataken saking Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu fi qaulihi ing dalem dawuh Gusti Allah Ta'ala hali maha luhur sapa Allah ngendikane Allah zaharal fasadu fil barri wal bahri. Zahara pertelo al fasadu apa karusaan fil barri ing dalem daratan wal bahri lan lautan. Qala ngendika sapa Abi Bakar As-Siddiq ai Abu Bakrin tegese Abu Bakar fi tafsiri dzalika ing dalem nafsiri mengkono-mengkono dawe Allah zaharal fasadu fil barri wal bahri. Ngendikane sahabat Abu Bakar al barru huwa al lisanu. Al barru utawi lafal barru huwa hiya al barru al lisanu iku lisan. Wal bahru lan utawi lafal bahru huwa hiya al bahru al qalbu iku ati. Fa idza fasada mongko ing dalem nalikane rusak al lisanu apa lisan. Oleh rusak mau bisa sebab misui matalan kelawan upamani bakat mongko nangis alaihi ing atase al-lisan an-nufusu apa pira-pira awa-awaan ail askhasu tegese pira-pira awa-awaan min bani Adam saking anak Adam. Wa idza fasadalan ing dalem nalikane rusak al-qalbu apa ati rusak ati mau birriya kelawan riya masalan kelawan upamani bakat mongko nangis alaihi ing atase al-qalbu al malaikatu sapa pira-pira malaikat. Jadi makalah yang nomor 15 ini mengutip dari dawuhnya sahabat Abu Bakar ketika beliau mentafsiri ayat zaharul fasadu fil barri wal bahri. Beliau mentafsiri zaharul fasadu fil barri, al bar yang dimaksud adalah al lisan, wal bahr yang dimaksud adalah al qalbu. Jadi zaharul fasadu nampak kerusakan fil barri di dalam lisan, wal bahri dan nampak kerusakan itu di dalam hati. Dicontohkan oleh Mbah Nawawi dalam syarahnya bakat fasadul lisan itu contohnya bisabdi. Jadi nalikane lisan itu sudah rusak kelawan omongan sing elek, contohnya kaya misui bakat alaihil nufus, maka para Bani Adam artinya para manusia akan menangisi kerusakan tersebut. Wa idza fasadal qalbu, dan ketika hati itu telah rusak bakat alaihil malaikah, maka kerusakan atine wong mau bakal ditangisi karo napa? Para malaikat. Ini tafsir yang diutarakan oleh Sayyidina Abi Bakrin dalam ayat idza zaharul fasadu fil barri wal bahri. Tapi mayoritas ulama ahli tafsir ketika memaknai ayat zaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat naba aidin nas, itu rata-rata memaknai bahwa kerusakan yang terjadi fil barri baik di daratan wal bahri dan juga di lautan itu bima kasabat aidin nas, disebabkan oleh maksiat-maksiat yang dilakukan oleh manusia sendiri.
mayoritas ulama itu mentafsiri ayat tersebut dengan pentafsiran seperti itu. Tapi sahabat Abu Bakar, beliau mentafsiri dengan tafsir yang lain. Zuharul fasadu fil barri ay fil lisan wal bahri ay fil qalbi. Tapi nanti ketika sampean lihat di tafsir Munir masalah atau di tafsir Jalalain, maka artinya ayat tersebut ya tadi bahwa munculnya kerusakan yang ada di daratan maupun di lautan itu bima kasabat aidin nas, mergo maksiat-maksiat sing dilakoni karo manusa. Maka Imam Syekh Nawawi Banten dalam tafsirnya beliau mengutip dauhnya Imam Ad-Dhahhak. Imam Ad-Dhahhak di situ dinukil dauhnya oleh Mbah Nawawi. Beliau Imam Dhahhak mengatakan kanatil ardu khadrah la ya'ti ibnu adam sajaratan illa wujida 'alaiha samrah. Jadi fil awal, fi zamanil awal iku nalikane ana tanduran iku wujida 'alaihi samrah, pasti ana napa? Ana uwohe. Jadi nalikane wong nandur iku jaman biyen ora ana ceritane gagal napa Pak panen. Iku dawuhe napa Imam Dhahhak. Wa kana ma'ul bahri azban. Biyen niku banyu napa? Laut niku rasane tawa, ora napa? Ora asin. Azban itu artinya napa to? Tawa. Tapi falamma qatala Qabil Habil, ketika kemudian Qabil itu membunuh saudaranya sendiri yaitu napa? Habil, maka semua itu berubah. Maka semua itu berubah. Wong nandur gurung mesti napa? Manen. Air laut jadi napa? Maune alban dari milhan. Itulah yang kemudian menjadi acuan makna hadis Zuharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Artinya kerusakan-kerusakan yang terjadi sekarang itu akibat dari apa yang kita tanam sendiri, maksiat-maksiat yang kita lakukan sendiri. Kila den ucapaken apa sing den ucapaken al hikmatu utawi hikmai bi annal lisana ing dalam setuhune lisan wahidun iku siji. Tambihun utai hikmai tambihun iku ngelingaken lil abdi marang kaula fi annahu ing dalam setuhune kelakuan la yang bagi ora sayugya ayatakallama apa yen to guneman jadi apa al-lisan illa fima atau ngene Allah yatakallama apa yen to ora guneman sapa man illa fima kejaba ing dalam perkara yuhimmu kang jadi yuhimmu kang penting apa mahu ing man wa fi khairin lan kejaba ing dalam kebagusan lan kejaba ing dalam kebagusan. Wakil lan den ucapaken li annal lisana krana stuhune lisan az-zakira kang zikir bikulli lughatin kelawan saben-saben pira-pira bahasa. Kana iku ana zikruhu apa zikire kulli lughatin lil mazkuri iku maring perkara kang den tutur al wahidi kang siji wa huwa lan utai al mazkurul wahid Allahu iku Gusti Allah taala hale maha luhur sapa Allah. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono al lisan al qalbu utawi ati bihilafi nahwil aini kelawan berbedane sepadane meripat wal udhuni lan kuping fa innahu mongko setuhuni nahwul ain wal uzun ya ta'addadu iku dadi wewilangan apa nahwul ain wal uzun. Kila den ucapaken apa utawa kenapa nek meripat karo kuping itu luwih sangka siji
li'annal hajata krana setuhune kebutuhan ilasam imaring ngrungu wal basari lan ningali aksaru iku luwih akeh minal hajati tinimbang saking butuh ilal kalami marang guneman ilal kalami marang guneman intaha wis tutup apa kil wa innama subbihalan orang ing pemestine den serupaaken alqalbu apa ati bil bahri kelawan laut lisiddati umkihi krana bangete jerone alqalbu wattisai lan ombone alqalbu intaha. Jadi Syekh Nawawi ndawuhna hikmah apa lisan itu kok cuma satu, lidah itu kenapa cuma satu. Dawe Mbah Nawawi ada kil yang mengatakan alasan kenapa lisan itu hanya satu itu gunanya untuk mengingatkan terhadap seorang hamba, mengingatkan terhadap kita bahwasanya seseorang itu tidak sayogianya berbicara kecuali membicarakan tentang hal-hal yang penting kecuali di dalam masalah nopo kebaikan. Nabi itu pernah ngendikan min husni islamil mar'i tarkuhu nopo ma layakni. Jadi termasuk bagian dari kesempurnaan seorang mukmin adalah ketika dia meninggalkan sesuatu yang tidak penting bagi dia. Nek cara wong Arab Jawa ngarani fudul. Fudul ini artinya apa? Kepo kalau. Jadi min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi min qaulin au fi'lin, baik itu ucapan atau perbuatan. Jadi maka kenapa malane sampai ulama itu ngendikan bahwasanya hikmah lisan niku mok siji ya mergo mok siji ku kudu mbok gunakno sing napa sing penting sing wigati sing napa api. Sekarang tidak, orang itu kalau ngomong wis sak anune wae. Ya karena apa? Itu menunjukkan ketidaksempurnaannya napa iman orang tersebut, karena Nabi itu ngendikan min husni islamil mar'i tarkuhu napa mala yaknihi, baik itu dari segi ucapan atau dari segi napa perbuatan. Jadi kadang itu orang nyepelekno ucapan itu karena dia tidak menganggap ucapan itu sebagai perbuatan, tidak menganggap ucapan itu sebagai napa perbuatan. Nah mau ngomong tok ae kok ora sampai ngelakoni. Orang sampai nopo ada aksi, hanya nopo ucapan saja. Mulane wong ngomong itu enteng. Kebanyakan orang ngomong orang dipikir dhisik, tidak memikirkan bahwa afat yang ditimbulkan dari omongannya itu nanti apa. Itu rata-rata orang kurang sadar dalam masalah tersebut. Mulane Amirul Mukminin Umar bin Abdul Aziz itu ngendikan man adda kalamahu min amalihi qalla kalamuhu fima la yakni. Orang yang menghitung ucapannya itu bagian dari perbuatannya, qalla kalamuhu fima la yakni, maka ucapannya itu akan sedikit saja dia akan berkata ketika itu dianggap penting. Itu salah satu dari cara supaya kita itu tidak banyak bicara, kecuali hal-hal yang kecuali hal-hal yang penting. Karena tanpa kita sadari ketika orang itu banyak bicara, maka prosentase kesalahan yang dia lakukan itu juga nantinya akan besar. Seperti halnya kita ketika jagung masalah itu nek kentekan bahasan itu mesti bahas wong liya, itu larinya kan nanti ke ghibah lagi. Jadi mulane man kasur kalamu itu kasur napa khoto. Pakai ngomong ini mesti napa akeh salah.
istilahnya saya meminjam istilahnya yaitu sirlam. Sirlam itu kasir kalam. Wong kok sirlam itu artinya kasir kalam. Jadi orang itu ketika banyak bicara ya tadi persentase dia untuk salah dalam berbicara itu nopo besar. Mulane sampai Kanjeng Nabi ngendikan tadi, nek iso awakmu iku ya ngelakoni hal sing pancen benar-benar penting, baik itu dari segi ucapan ataupun dari segi pekerjaan. Kemudian kaul yang kedua ada yang mengatakan kenapa lisan itu cuma satu? Karena meskipun lughat atau bahasa itu bermacam-macam, tapi yang wajib disebut itu cuma satu, yaitu zatullahi ta'ala. Jadi sampean iku ape basane Jawa, ape basane Madura, ape bahasa Sunda, Indonesia tok sudah berbagai macam bahasa, itu nanti zikirnya yang disebut ya satu, Allah. Makanya lisan itu cuma nopo satu. Wa kadzalika al-qalbu, begitu juga dengan nopo hati. Karena dawai ulama zikir itu kan terbagi menjadi tiga. Ada zikru bil qalbi wal lisan, ada zikru bil qalbi, ada zikru bil lisan. Wonten zikir niku kelawan apa? Ati lan kelawan lisan. Wa dzalika napa afdal. Sing paling afdal itu ya nomor satu ini. Kemudian yang kedua az-zikru bil qalbi, dan yang ketiga adalah az-zikru bil lisan.